Dameni de batahana sumurung sian saluhna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus nahina holongan ruas nang parhalado ni hakabipi tarlumubi akka dongata nanaeng majalo tohonan hapad di taon sian tuhatai marhite huriana saderion hamu akamang dot hamu kainang nadi HKBP Perajaon dohot nadi sandok HKBP di Indonesia on dohot di duruni Indonesia on hatani debata nanaing mamakulingi hita imana tersurat di surat ni Apostel Paulus tu Huria Tesalonik bidu 5 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada songono do tersurat disi paihuti utamuma di bagasan rohamuna alai dang pola suraton Tuhanmu alia kadongan taringot tutikina dohot sadiharina ai di boto hamudo takas na songon panakobor ngido haroroni arini Tuhani ai molo didok halap dame do jalamara swadong disima topu tahop tunasida hamagoani songon pambebeon tuna gabe-gabean jaladangadong haporusan nasida alai hamu alia kadongan dangna di bagasan nahulum hamu sotung hatiuran ari hamu songon panakko ai salutna do hamu anak hatiuron jala anak harian dang sian borngin hita manang sian haulomon atong sayunang matar podom hita songon akanaleban say dungo mahita jalan marrohana torang ai bornginido tarpodom akana modomi jala bornginido mabuk akana mabuki ala yang gohita nasian arian marrohana torang mahita tasolukon maha porsiaon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon niroha di haluawan aidang di padiri debata hita bahen sirimasan alai naeng ma dapotan haluaon hita marhite sian Tuhata Yesus Kristus naung mate humokop hita asa sado mangolu hita rap dohot ibana manang nadungo mangolu dope hita manang naung modompe dibayani say masih paingotan mahamu jala masih pauli-ulian songon naung binahen muna masih pauli-ulian songon naung binahen muna ido sahatna parjulu adorakso pinasaat jamita adok si hamalate honota songon hakabipi di bagasan sadarion
sadai ma tahamalate homma tutu hatta ala sairadi ruas nang parala dunia KBP piara jaon gabe inganan pasahat tohonan tu aka anak dok boruni tu hatta na mamilihon dirina pakeonna pabalga pabidang pahebang harajaon ni debata na paduahon tapasahat mamoleate tong tu ruas do parhalado ni HKBP menteng jalan jambu nauli roha majalo panurgasion siane purusta asahamu gabe bolahan ama ni ulau tasadarion adong dohamu di zona te sada situa bawa alai nasing nai paropuan pitu halap tabasa ada ruas ate mewakili sude ruas ta nadok sian jalan jam mulai ate mada dihamu sude ni ulun ni situa Dr. Pinondang Simanjuntak na patuluon si hamalate otta tu debatai ma sado keluarga ni sude akka nanaing majalo tohonan habat di taonon di peleho kamu anak muna do buru muna pakeon ni debata mamaritahon barita nauli di partikian noaeng di era digital di nabahat porang dina bahat na marukil di Portibion radehamu mamilehon yana komuna gabi naposo ni debata uingot do tiki naing majalo tohonan hapat di tahun au di Tangerang 30 tahun na salpu dangro inoku dohot amuku dangro tong nanaing dongaku saripe alai sudia ka anggikon do ibotokon hampir sudia dorate ro laho pasahat tamu tutu hatta mamuka sadarion dang milik ni keluarga be akka anak dohot buru munaon milik ni debata milik ni HKBP laho pasari-sari pamatang ni Kristus nadong di Portibion salinari mau lihat tema diamu saluna masuk mahita tujamita hamu kadongan sada tradisi hak Kristenon nasoboi tarsirang sian hak Kristenoni mamuka sian abad parjolo sahat tu abad pa 20 sadahonon langsongoni sahat tu ari parpudi ima na makirim dohita naung tinobus nai di haroroni Tuhani au dina sangau mengajar di STT HKBP jala akan naing tarapasu-pasuon bahatadon nahwajari sian kalasada Saihu patolhas do tunasida ima sada sibot ciri ubaina borhat parbarita nauli tu sadok Portibion ima laho pabotohon na adong do ari uhum sogut alani manangise na porsea di tuhata Yesus dapotan hanguluan na sorasuda alai na so porsea hona uhum su alai hamo kadongan dang marnaro dope ari ni Tuhani asadong tiki dihita pararaton barita nauli taringot tuhaluaon ni tuatai ai godang situ tu dope naso porsea di tuhatai satonga lobi sian penduduk ni Portibion dang dope porsea somaldo hamo kadongan molo saat hita tu jamita nama naringoti taringot tu haroro ni Tuhani napa dua halihon di atagorik parusia
Adong manang piga na saya diodolhon jotan. Alai sadarion di minggu tas sadarion marasing. Dia mana jot diodolhon ima. Leleng situ tudo akan naporsiai manukun-nukun adiga doro. Jahai hamu aka buku-buku saya lelengon, saya ditaringoti adigan maro. Nape nunga dido tuhatai marhiti apostelna di surat Tesalonikon na dang taboto adigan songon paroni panako borngi. Alai saya dong do pejolma di Portibion, di Asia, di Eropa, di Amerika namando tanggal na somaro di palilu-lilu nasida. Somal taringot tu si jamita sadari odang. Jala somal dona paduahon di nasahat kita manaringoti taringot tu haroro ni tu hatai. Diodolhon hinarikot ni haradeota jagama ganu. Somal doi dia KBP saliling duk tubuh au duk padita au 30 tahun. Taringot tu hinarikot ni jagama hamu. Unang tiki roy bana di ngolum nuaeng di Portibion do muse dapotan ho hasurahan. Ido bana roh HKBP di baen do RPP. Saya ada sian ruas tadi son di RPP asa ditada dosana dungi dioku salana dungi mulak muse unang tikiro tu hatai di harorona tiki moding ibana dapotan ibana hasurahan. Baliksa ikon toktong ibana badia ido bana ditongos tu hatta sado paralado laho mana kasih manang nang madabu do ruason malodung madabu ipicang dung dipicang di jakon mulak muse nak peadong nasulu di jakon mulak litun masuk tuhuria na asing ido te enggo perjalanan jambu takas dei boto te imana paduahon na mo kadongan alai sadarion dang apala na parjolo do na paduahon ni na patuluhon ni ma natong masuk di ayat 10 sada sonari a ima masih pasingotan mahita ucek hatagori na mulai pasingot kan hira picang-picang lo deh itu teh kadongan padida ipasingot hira picang-picang hucek hatagori na dang picang-picang kabe para kaleite parsian hata para kaleo ima masih apulan masih patogaran masih patoguan ngata pamasai dia KBP molo adong arsak niroha molo adong mara molo adong nacilaka Roma hita sude mangapuli patugu iwana unang lonong iwana unang margudopong iwana nungata patupai alayang go sadarion dang apala na tului ido bana dibahen topik ni jamitata masih pauli-ulian manomu aroroni Tuhani dakkeaon gabi jamita di tiki hita manaringoti arini Tuhani alai sadarion masih pauliulian molo diata gorikna adong go didokon oikodomeo alelus masih pauliulion sama hita mace perludo hata oi kodomete alalus on nuaing di hita HKBP di sandoa Kristenon di Portibion jala tusude hajol maon utak kasih do hata masih pauliulian molo di hata bata di do pauli bagas itu teh dang dipake tunasing hata paulion pamuli boru itu alai pauli bagas mendirikan rumah mendirikan bangunan
mendirikan sesuatu yang baik untuk huriani Kristus, untuk masyarakat, untuk negara, membangun. Alai tabona dang holan oikodomeo, membangun. Alai didokon oikodomeo alelus, masih Paulian. Bahasa madiodol honon hamua kadongan. Omma puncak ni poda ni Apostel Paulus tu sada huria na tongon marukil, nama naon na bernit huria na mengadopi partok tangan sian na humaliang nasida penduduk sesama kota mambain na maol tu nasida ala siuto Kristus nasida tongon marukil ruas ni huriai alai hupamanat masyan biddu sada satu bidduon jala ayat 10 sadaon adong walu poda di pasahat aposteli tu ruas ni huria nama rukil jalan apa waluhomma ayat 10 sadabi itu rohaku di parukiloku di nama ngaradi jamiton denggando napi tu naparjoloi tapa botohon asa digijang nima napa waluhoni dang tarbain hita napa waluhoni molo dang tataringoti aha napitui naparjolo ima hamua kadongan ise halak Kristen nadi Tesalonikaon naparjolo ima aka naung meret sian makaposi aji-ajian tu makaposi debata na mengului dihaposi nasidahian do aji-ajian dung dijakon berita nauli ditadik koma aji-ajian ni marha porseaon tu debata mana sida di parukiloku perendung aku ngasoni rahita HKBP ate sudah ruasnya HKBP dangadong be napor saya di aji-ajian arong dope ruas tadi son paralelo nami napor saya di aji-ajian ya raja mololaham untuk samosir arong dope benahu sukun preses samosir preses gultum rodo presesi tu jamita tu ulaun sadarion sore borus ni adong ulauku nana yang dohonokku dotong sukunokku iban adong dope ruas ni huriat di samosir na porsea tu aji-ajian isi amuna praktek di samosir adong dope imangain na buti ape posoro pe mana ngadi boto adong na porsea dope tu aji-ajian tak arop do hamua kadongan di saddo HKBP naswadong be na porsea tu aji-ajian asa boita non masuk tu na pawaluhoni dang tarbai nao majamita tu nawalui molo porsea do pe amu tu aji-ajian buasa ai aji-ajian no mambain martokari do masih bunuan idowana adong heasa dan tua-tua pabuahon ai molo aji-ajian ni hala Batak ujago doi sian aji-ajian ni hala Aceh ni nato alai romo mana mo se alai ujago dope aji-ajian ni hala na di Pulau Jawa ni nato kan ai boi pahabakon sadahau ni kan alai hita hala Batak naung menjalo berita nauli nung ngameret sian nama kaposi aji-ajian tu makaposi debata na mangului napa dua honima didok iya halak Kristen Tesaloniki nunga meret sian haholomon tu hatiuron sian haholomon tu hatiuron di parange di pikiran di haporseaon dang porsea be tu huaso haholomon nunga porsea tu huaso ni debata di hatiuron ai parhuaso holomon masih alangan doi
masih serangan. Isena jumago, isena hurang jago, tusido. Hidup na, ya dua amok kadongan. Ngon hupa buah matuamu na, perlu dope ita bertobat, ruas ni akabipion. Tiki naeng mamelio diriku au gabe epor ni uriata tahun 2020 arong mama meweau tak kuboto ise padi tanami asabui hamu tarpilit lao mahamu tu dolok nadong di Samosiri bukan alai sada muat nai romu se ala Kristen molo asa tarpilit tamu beta hubua mahamu tu Jerusalem asa martangiak kita di si alai hudo Jerusalem pu ima bagason isi do martangiang ni hu blok mai bana dang arong barani be alai arong do pe ruas tai songoni onggo halak Tesaloni no nomor nunga meret nasida sian hahulomon tu hati uron hu parsiajari di dunia gori di dunia Romawi nagodangan huaso haulomon masuk mahala Tesaloniki sangayan alai dung dijalo barita nauli ditadikon meret tu hati uron idobana nakin di do Apostel Paulus anggohita dang bedi haulomon alai nunga tu hati uron tugas muan nona teh ndak pula huari di resort dia di Tapanuli Tengah manang di resort dia di Silindung ikut tuhuro paditai mangadopi aka ise nama ngasahon aka todina hoda onggodang ritiki ba tak pola dong ramon notusi tongoson ni ebur sade tenang tenang alai ubahat maul sia ni tongo sodoamu tong tu naso porsea dope tu pula-pula rupa ate kadep nami dia kadep tau tu pula-pula rupa tu enggano tu inganan ni hala na porsea dope dia kahuasoi si pahere tomu noni tu ha tiuron mangasaon guarni tu ata Yesus napa tuluh nama kadongan sada kualitas ni halak Kristen na di Tesalonika i nama mbae nau manukun tu diriku songon epurus ni huriata tu diriku songon paditan ni AKBP lau berefleksi nunga satu diami napa tuluh ni ma dido nasida ima na tarbarita patu patolu namang yuton tarbarita disandok na porsea ujui disandok kekasaran Romawi tarbarita dia main tarbarita nasida marha porseaon namangula di kategori nah mau kadongan didok ergu tes pisteos hapor seon nasida na mangula na berbuat bukan hapor seon na hola marangan-angan alai berbuat melakukan sesuatu sesuai dengan hapor seon na tingkat 3 nih nasida napa duau nih ma mangulaon-ulaon holong nasida marhalo jaon mangulaon holong di kategori na dido kopu tes agapes kopu mereka punya kasih tapi tidak kasih yang pasif tapi kasih yang bekerja keras sampai loja nasida mangulahon holongi di HKBP nagudangan ruas nyuriata aktivis nih HKBP bahatani 80% paropuan itu teh ama ngamoru ngasa puluh ranai ngate yesopi itu teh akaparopuata nagodangan loja makngulahon holo termasuk ma parjalan parmentengon ade ulo kamu holong iurubiamu aka mahasiswa masikola ade
di maragam sikola lo jahamu patuduhon holongi jala dia kahurian nasi pengabahat songoni termasuk mapar kebayaran baru na jolo au tiki marsikola amokku dang tolap menggara ruang asramaku ale Roma akaina ni HKBP kebayaran baru di leom masa bulan 25.000 asa bui hugara ruang asramaku anggo so dibain nasidai dang sau tahu padita dang sau tahu gabe ketua ni raw padita ate karpe nami ngai dia kerbitai dak sau jala dang sau gabe porus ido hebatna lo jado parapuan ni HKBP patu paholong amen nunga loja mirip napa pato ni ma halak Kristen Tesalonikaon marhabadiaon di ngolun nasida siganupari dalam dua hal sadaima pardongan saripeon nasida di pajamot nasida pardongan saripeon nasida di pajamot dangbe mulak songon naso porsea mulak tu na mangoloi aji-ajian alai nunga di bagasan holong nasida ima sada ngolu na marhabadiaon jalan na mangyutusi ima hamu kadongan di ngolu ekonomi nasida dang masyangatan sama nasida masyangatan hata-bata na tung begas deui ate ado bata Indonesia ni masyangatan on saling mencabik dang saling mencabik halak Kristen nadong di Tesalonikaon ngasongoni tiboni kualitas ni hapor siaon nasida jalan mangihut di mana palimahon ganub do nasida mangaramoti nadi ibana mangaradoti nadi ibana onggon waengon batian jolma diradoti mana nadi halak alai nadi ibana dang diradoti adong dohamu songoni ati nadi mana dang diradoti nadi halak diradoti adong godong apa dita di Facebook saya taringot tuna asing di hata ibana ati anggo pakubasion na dakyai pabu ibana isarana nalawi ibana manopok ruasna na marsahid dang ibabua ale ulon ni halak na didok rohana salah ido dia toi diraduti mana ulon ni halak ulaon na sadiri dang diraduti anggo halak Kristen Tesalonik ngasah tusi na palimahon luar biasa na paonopo nima iya halak Kristen Tesalonika nunga akan nang meniru Apostel Paulus songo dia na mangula do tanganna asamangan pekerja keras pekerja keras mace perlu don hudok tuhamu aka sudut no poso sotung dihutok kamu roh nem baru namando boy nako tugijang sojolo kerja keras ati harus kerja keras sebagai pendeta HKBP yang top nakeh yang muatong jam 10 saya ati modom pukul 3 do naposan wae kainung modom jam 2 pagi ate may mana jam 11 dak sangabe manangnya kon ruas nai ay ngabor hak beru si tu hauma tu kator do tuonan mind your own business ido kualitas ni aka halak Kristen na di Tesalonikon jalan apa pituhon na tumabo dope naong di patupa halak Kristen Tesalonikai na papituhon ima na atik pe di patupa tetanggana na hacit tu nasida ala si utong Kristus nasida alai maradat do nasida tuna di humaliang tabu wata-wata nai maradat lapatannya mereka sopan baik terhadap yang lain
ruasnya KBP ngasongoni rate di sado Indonesia. Terlalu mau bidak ke daerah-daerah di mana sangat sulit mendirikan rumah ibadah. Songon di Cilegon, di Cilegon, di tempat yang lain. Sotung madabu hamu tuna makosomi nasida balik sama ikon maradat tu akadong. Om mana pituon dasar ni na gabi jamitata nuaeng ima masih paulian. Dang tarbahen ni sasahala masih paulian molo dang dicapai bana dope nabi itu nakin. Balik sa akan terjadi, dia akan memikirkan dirinya sendiri saja, egois, individualis, holan dirina disarihon. Ido parmate ni huria bahatan di Eropa, nga individualis, dang be dipikir hon na asing, dang robe marsao. Masih paulian mahita di bagas tabi sakeluarga. Ati ama ina moladong plus dana, moladong plus pahup, masih pauli ulia. Nakolaninai na pauli ulihon amai. Idote. Kolan anak bawai di pauli uli ama dohot inai. Ikon dohot do borui si pauli ulion. Kolan hita dak danahon. Poparan nina tua tai si pauli ulion nina toras tai. Ale dohot do hita tong ikon pauli ulion. Na torasta. Di hamu kadongan nanay gabi badita sa tokinari. Ingot hamu tohonani kadep marturia dohot kadep koinonia natuari. Jamoto diri unang gabi honas truk natorasmu. Ido te. Ido kan? Hola marsa natoras midang doto pauli ulina sida. Nunga gabe honas stroke. Jalau bermohon sebagai eporusnya KBP, unang baik kamu gabe honas stroke eporso. Una rapita pauli ulihon. Jalado kamu matong tu eporusi. Kamu peporus nami. Unang baik kamu ami marsahi. Itu kan? Masih pauli uliom ma di bagas tabi. Beaho inang salilingon, merasa doho holan ho pauli ulihon. Beaho na tua-tua nami merasa doho holan na dieksploitasi ya na kotai dohamu. Sampai sudah holan alani pauli ulihon holan ya nakko. Ommahamu kadongan siulaota manomu hari ni Tuhani uju di portibio kita ikon masih pauli lihat do di bagas tabi. Songoni matong di sektor ta. Biar amu parmenteng sudah sektor do di pauli uli pada daerah soti. Songon ragu menjawab parmentengon. Ati, hamu parpea raja sudah sektor do di pauli-uli pangula na opati di son. Niuluon ni padita pasaribu. Manang holan sektor na terbahat pada botan ni ruasna. Ikon masih pauli-ulion do di bagasan sektori sada ruas keluarga do keluarga nasing. Om masih ulau ta songor ruasnya KBP naung masuk tu punguan ni si tean hanguluan subut di portibion ikon masih pauliuliok kita dang jadi holan dirita songoni manang di resort di distrik di sandok HKBP
Sanga do hamu kadongan, sanga holan masing-masing huria, masing-masing resort, pauli-uli dirina, dang disarihon, sado HKBP, bahas itu tua kahuria, na pogos ruasna, dang mar partohonan, dang adong na mga jara-jari, dang adong na pauli-ulihon, ala holan dirina dipikiri, ala nunga bertobat HKBP, mamuka sada Januari, nunga tapatupa sentralisasi, parhepengon asa sude di pauli-uli tu hatai mari dia KBP dakolan na di kota alai dohot na di pedalaman kamu karungan tabang majo contoh di tengah-tengah di Bangsota sanga do Indonesia on holan pauli-uli Pulau Jawa itu kan holan di Jawa dalam tu desa-desa ngaleng tak di sini mulus alai di pulau-pulau yang lain no, iro pandangan na maju Indonesia, dengan na maju. Murah tubuh terorisme, murah di Balearea akan promosi dari teroris. Alai mamuka presiden lain nggak mulai ikon masih tahu Lulio sando Indonesia dibangun maka infrastruktur. Terus ada contoh, sadanari, boy patuh tadi som ima, lamampuan pikirata asa, dung di bagasan hita, HKBP masih tahu Lulian, boy mahita dari suara, dari sinodang, dari sira, tuh teman-teman di Bangsota. Tiki mangulau di Deutschland onom tahun ya ada di kursus bahasa Jerman nami sangat mersiajarata Jerman di Bokum di patorang guru omma tuhami aha binain di Jerman dung madabu tembok Berlin tahun 1989 dung madabu temboki ternyata apa adorak somadabu temboki dauhian tertinggal Jerman Timur nah dikuasai komunis dau tertinggal ya dau lau tu si masuk tu dak pola dau sian kota Berlin alai bagian nih Jerman Timur hian nah dikuasai Rusia tertinggal nasida kota-kotanya tua jalan-jalannya rusak alai dung madabu tembok Berlin sadama halak Jerman mandok ikon masih pauliulion mahita jadi 20% budget nasida di drop to Jerman Timur laho paturei gaberak maju mah nasida masih pauliulian songoniro hamina 5 pimpinannya KBP songoniro sude 32 presesnya KBP songoniman yang sude 2000 onom plus obat puluh opat 2050 anon paditan ya KBP narak mangula dohot guru Bibel Pro diakones ikon masih paulilio kita mamastihon nah di ujungna dinaro tuhata Yesusi padua halihon dangadong nanggo sada ruas tai nah tardapot ha surah. Nah bui dua mau kadongan gudang personelnya KBP alai alas dang martodi nama si Pauliulio kita pecah hancur tidak ada buah-buah positif yang terjadi yang dinikmati oleh ruas tai alai molo masih Pauliulio kita tim resort adongan non padita fungsional adongan non guru adong huria manang dang adong dongan ni padita pelayan penuh waktui alai adong parhalado dua tolu hala disada huria nasuhi nabuni hola kodisi molodang masih pauliuliok kita dang terjadi buah-buah yang bagus melalui di dalam HKBP alanima hamu kadongan ngahudok nakin hamu na obat puluh opat halap piga perempuan teh 10 lalu do mana 10 sia 10 lalu saya ada 24 5 10 pitu do 10 lalu namu dia saya naik saya ada 24 5 onom pitu lalu 10 pitu latu luar tanpa izinnya boros 10 lalu sisa naik 20 onom bawa lebih 2 sabar tolu perempuan nanti pabita ni HKBP non tabba semangat ma preses damina de nak pelau pensiun mahita
So ini mah semangat mah preses darna nama nakapi 2 periode ade. Gumudang mania perempuan. Asa masih pauliulion kita. Omma jamita si rimang-rimang otak. Di nama mikiri kita taring waktu haroro ni Tuhani. Dangbe mamikiri di damai mana. Dangbe holan makatai ikon jaga. Mana ikon masih pulan. Alai naik kelas. Masih pa ulian. Molo masaon di ganup ripe, nisa do ruasnya KBP. Molo masaon di ganup sektor, molo masaon di ganup huria, molo masaon di ganup resort, masaon di ganup distrik, masaon di sandok HKBP. Maka kita bisa memastikan nanggo sadar ruas tai danga dong na dapot ni tuhatai hasurahan dinaro di mana. Asa hamu 44 halat. Songon nahudo natuari di bimbingan pastoral. Sikat ni Kristus dohamu. Partonaan ni Kristus. Ni donganan ni sude. Partohonan go tiki do naso go tiki. Didukung oleh sude luas ni HKBP. Tidak akan berbuah pekerjaanmu kalau tidak saling membangun. Camkan dalam-dalam. Jauhkan egoisme. I am the best, the other not. Jauhkan. Tapi harus mengatakan we are together. We build the HKBP together. We build the HKBP together. We build the communion of HKBP together. We build mission HKBP together. We do diakonia, act of love together. Tidak sendiri-sendiri. Kalau kita melakukannya together, Tuhan kita akan happy terhadap HKBP. Dan dia akan semakin menggunakan HKBP, mengerjakan pekerjaan besar pada masa-masa yang akan datang. Justru pada saat ini, ketika dunia sekarang, holan nama mikir hod dirina kabakso-baksoi, sampai marporangi. We HKBP should not do like that. We HKBP must work, build together. Imabuan tu inganan ulo muanon dung di jaloho surat ketetapan Nepurus menempat toko di Huria di daerah-daerah yang lain-lain. Ingat, sekarang HKBP sudah semakin satu dengan sentralisasi Parebengun. Di dia pe Mangula, di Sarihon sandok HKBP. Di dia pe ruas ni Huria tai, di kota, di desa, di pedalaman sandok HKBP mamikirhon asa terbangun hapor seau ni wasta, terbangun pelayanan ni wasta di si IDC sude partonata sikat ni Kristus. Gugu mahita menekatkan di dalam hati kita bahwa karena firman-Nya ini dalam rangka menomu-nomu hari ini Tuhan ini, kita harus masih ulian. Sudah mah kita mando masih ulian. Amin martang ya. Mulia tema Tuhan di hatam. Nah, mamudai kami, marite surat ginurit ni naposomi Apostol Paulus. Jarang pinapol kas ni naposomon. Epus ni uyan nahin nolong kami. Asa mabuka sa dariyon, di bagas nami satu sando HKBP ali Tuhan. Masih pauliulian mami. Una dong Tuhan nanggo sada ruas ni pangatami. Naso di pauliuli. Natataring. Marite padim pabajay Tuhan. Patau kami sudah ruas nang toran iki nang nasogot iki na KBP. So ni manang sudah pahalado naso partohonan asa masih pauliulian mami. So ni manang Tuhan utang ako kami tujulong bangsa kami. Talumubi dinanayang masuk kami to pesta demokrasi di tanggal 14 Februari tahun na roon. Bahat ubigi kami akan dinamika alias maroham di Indonesia odo kami sa do ruas niya KBP. Mangido tuho asa mangula matop din. Makatay mamakuling sude anak-anak bangsa. Talumubi akan naing pajolohon diri na sipil dito ni rakyat di legislatif nang di eksekutif. Asa sudah kami Tuhan martodi masih pauliulian membangun semua anak-anak bangsa tanpa diskriminasi, tanpa rasis. Asimaroham
Tatap totong bangsa namion di hari-hari minggu-minggu 1 Februari tahun naro nang dungi asa unang adong Tuhan nam mangasahi ho. Ala somardal kami saudut Tuhan tigo rami. Unang adong Tuhan ali Tuhan anak-anak bangsa Indonesia. Nagabe dikuasai akan naso makalomohon bangsa namion di hari-hari nani upa posok kami na bangsa Indonesia untuk lasu tanya ko kami manang huriam naong mamonai mamuka Januari di tahun on sentralisasi parhepengon nomor tujuan pahisakton pakubasion di sado HKBP somardikan balik sama Tuhan ibaga satodi na masyurupan manuhuk na dukduki pahipas ma Tuhan sentralisasi parhepengonon marhite nama masu sude ruas ni huriam dia kainganan na maragami na mangulahot-ulahon na maragami pasu-pasu na sida asa tarbayan na sida Tuhan manarihon ulahon mo marhite pamatang mi huria Kristen bata Protestan tarumobi di partikionon ali Tuhan dinalambahat na maktasogohon anak mi nasoporsea di anak mi Yesus Kristus si paluay asiroham patau ma HKBP mangulahon-ulahon na marhite sentralisasi parepenganon aka ruas nang paralado ni huriam songoni manang partohonan naso haruhi bul do berohana asirohan pau bapikiran nasi dauna kola mamikiro dirina alai mamikirkon hami sada huriam nahina holong kami melihat madiho satu kinari saat mahameli Tuhan tu ulaon pasat pohonan hapa di tahun tu 44 anak 20 naong masyajar semua nililing naong praktek 7 tahun naong mamulus ujian jalan naong mangarade bahin nakusong naong tinangyakon ni sudi oras na sida dohot ilu-ilu dohot guru sa ibuy sahat tu sa dalon asi maruham luas man ako sa mga mangido to homa na mga pehon tangan mo nago pasu-pasui mamasu-masu na sida luas man na sida Tuhan mga limang mga uhon mangulahon kami na gano pangulan niya kabiti ikon masih paulibian mo yatim diyo oswa nami roho mali to di porbadi o mali din ako somon pasahap to nami to na sida para di mana sida asala di majalo tohonan nabadiai tohonan naduduki asa mamuka dong di jalo na sida non tohanan ni sahat tu na marujung ngolu na sida satia na sida Tuhan tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami tangihon ma tangihon nami amin.